Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. At yan, nagitikang runaan nga damag ititirad pas news. Gagem ni ISPSC President Dr. Mario Obrero ngagbaling nga University of Ilocos, Philippines wenno UIP ti Ilocos or Polytechnic State College wenno ISPSC ket kayat na nga maramid daytoy ita nga tawen. Ngemsak bay ti dayta nga detalye adtoy dagiti paulo ti damag ititirad pas news. Kalpasan na ninugararan iti Kabarbaro a building iti College of Health Sciences kinunan ni Ilocos Sur Polytechnic State College President Dr. Mario Obrero akalikagumdan iti agbalin ang universidad iti nasawa pagadalan. Iti ISPSC target na agbalin nga universidad itangatawen. Of course, this is part of our journey to become the University of Ilocos, Philippines. Facilities, moderno nga pasilidad, may sa detang requirement, ti panagbalin, ti may isang eskwela ng university. Kaya we're so happy that we are supported by LGU, the LGU of Candon, and other government agencies. Supportaran da kami tapos mapatutag ito yung facilities and other requirements for our university hood. Actually, may kaalo dahil ito yung buildingan nga nablesan under my leadership. Imuna di jay darapidap Candon, I think it was in October, tapos idi December, nablesan madetay dakal mo lang ang building di jay Cervantes. So, may katlo dito yan. Supply tila sunay ti Candon City Farmers Market Umar Arangkada. Turista naglugan iti MV Luminara pinasangbay ti Ilocos Sur. Pilipinas nakatakwat iti natural gas sa Jaymalapaya East 1. Pleased to inform everyone that for the first time in over a decade, a significant natural gas discovery has been made. The discovered reservoir called Malampaya East 1 or MAE1 is located about 5 kilometers east of the existing Malampaya field. The MAE1 is estimated to contain around 98 billion cubic feet of gas in place. Katumbas nito ang halos 14 na bilyong kilowatt-hour ng kuryente sa isang taon. Ibig sabihin, makakapag-supply ito ng kuryente sa mahigit 5.7 milyong kabahayan, 9,500 na gusali o halos 200,000 paaralan sa loob ng isang taon. From the most trusted news center dito'y Amyanan. Daytoy Titirad Pas News. Naimbag nga oras kailyan, siyak ni Jerry Gabaon katitay danon may kadakayo nagitidetalye ti damag. Gagem ni ISPSC President Dr. Mario Obrero nga agbaling nga University of Ilocos, Philippines wenno UIP ti Ilocos or Polytechnic State College wenno ISPSC ket kayat na nga mapasamak daytoy itangatawen. Intayo mo ti detalye daytoy nga report ni Nico Valdez. Kalpasan na ninugararan iti Kabarbaro a building iti College of Health Sciences kinunan ni Ilocos Sur Polytechnic State College President Dr. Mario Obrero akalikagumdan iti agbalin ang universidad iti nasawa pagadalan. Iti eksklusibo nga interview ken kuana iti Tirad Pas News kinunana adag ito a development ti ISPSC ket paset iti pinagbalin na nga universidad. Of course, this is part of our journey to become the University of Ilocos, Philippines. Facilities, moderno nga pasilidad, may sa detang requirement, ti panagbalin, ti may isang eskwela ng university. Kaya we're so happy that we are supported by LGU, the LGU of Candon, and other government agencies. Supportaran da kami tapno mapadadag ito yung facilities and other requirements for our university hood. Actually, may kaalo dahil ito yung buildingan nga nablesan under my leadership.
imuna DJ darapidap kandon idi I think it was in October tapos idi December na blesan matete dakkel mo lang nga building DJ Cervantes. So may katlo dito yan. Kinunapay ni Obrero nga dadagiti proyekto kadagiti na duma-duma a campuses iti ISPSC. Matamatatan nga may papatak there DJ administration building ti Santiago campus. Nag-groundbreaking kami I think it was December. Yeah, December idi. Tatan damat makitan nga postenan. Yeah, we are so happy kasi DJ building DJ Santiago is the first building in 12 years. So nabayag nga awan ti project DJ. Tapos adadi na i-announce mitatay ni-announce ko nga there are projects for 2026 nga dagitoy kat through the initiative of Congresswoman Mihan, another 100 million for 2 buildings here at the main campus. So DJ bagbagatan na DJ duwa nga buildings, DJ twin buildings, DJ pakipatakderan DJ duwang academic buildings. Tapos adamay sang academic building di Santiago. So that will be our second project in Santiago campus. Academic building met lang di jay. Diyan to di sango mismo di ba sango parte ti ISPSC Santiago campus. And the other one may isang academic building di jay Santa Maria campus. Yeah. Ket syempre dagito akit in addition to dagito daduma pa nga na plano nga projects. Dapat dagito imbagak tatay nga upat nga infrastructure projects nga GAA-funded, dito men's dormitory dito, main campus, another, dapat din Narvacan, can one in Tagudin also, Tagudin. Para met kini Deputy Speaker Christine Singson, author ti Republic Act 11755, wano iti panag-convert iti ISPSC iti maysa nga universidad, maragsakan isuna para kadagiti taga segundo distrito iti Ilocos Sur, no agbalinton nga universidad iti nasao a pagadalan. Yes, so the first term na representative for the second district of Ilocos Sur, so dati iti pinag-file ko ti dati nga bill, and then when my term ended, the first term ko, that's when na-sign into law dati pinagbalin ti ISPSC nga university. And I spoke to the president of ISPSC, Mario, and he mentioned that this year dajay target ng mabalin to na university. It's just waiting for dagiti na accomplish dan. So na-submit dagiti requirements and waiting no approval. No ma-convert kas universidad, iso ti kaunaan nga universidad iti segundo distrito ti Ilocos Sur, ken iti may kadwa iti Ilocos Sur. Nico Valdez, Tirad Pass News. Duagasot sa nga pulo ket talong nga turista manipod iti 30 nga pagilian ti bimisita ti probinsya iti Ilocos Sur iti nabiit, babaen iti dadaong da iti Fort Salamagi. Rumongbon ti turista wano turismo ti probinsya nang runa ta super luxury yacht tinagluganan da dagitoy nga bisita. At iti pabuklan ti detalye idanon ni Dane Antalan. Pinasangbay ti probinsya ti Ilocos Sur dagiti 213 na turista manipod iti 30 pagilian. Apakiramanan iti 379 na crew members ang naglugan iti MV Luminara Super Yacht The Ritz-Carlton Yacht Collection. Iti panagdaong na iti Salumagi Port, Cabugao, iti Enero 15. Imparik na ti Ilocos Sur tinabara pa ng pasangbay, babaeng kadagiti panagpabuya, kas kuma iti aweng ti kawayan, iti LGU Cabugao, ti Lapugenyos, Triburi Performers, iti San Juan, PGIS Dancers, ken iti UNP Dangay Saririt, Cultural Dance Troupe. Anang ipakita iti ng pakasaritaan, tradisyon, ken pamasangbay manipod iti probinsya. Naramid pa iti panagsinukat iti tokens, ijay MV Luminara, amang ipakita iti panagmaymaysa, panangapresyar, ken nasyat akaririk na. Pakairamanan kadagiti napan ng Sarabu ket ni Executive Secretary Attorney Jana Singson, anang ibagi kini Governor Jerry Singson, ni Cabugao Mayor Jos Edward Kubangbang, ni SPM Janina Medina Pariñas, ken ni DOT Regional Director Benjamin Manahan Jr. Iti sasangbay ti MV Luminara ket mangipanaknek
itagtultulay na pintas sa reputasyon ti probinsya kas premier tourism destination. Napintas nga economic growth, na siya a cultural exchange, nga dadamang patibker iti posisyon na iti global tourism map. Daniel Talantiran, Pas News. Adda panawen nga super ngina dagiti lasuna, imbagkit din tarimuar dagiti mula dagiti Manalon iso nga nalakaman tatan. Uray mapan kayo gumatang tatan dito Candon City Farmers Market. Adto iti detalye ti nasaw nga damag. Umar arangkada nga supply nga lasunay ti Candon City Farmers Market na masarakan ti vegetable section. Adda iti 50 pesos per kilo wenno may nga repet akas kinuna dagiti aglaklako ditoy. Iti napalabas nga holiday season, basit ti supply ti lasuna may matangan iti merkado publiko, gaputan nangina ti presyo daytoy. Ngem iti panaglabas ti panawen, tunggal lawas ket umadado ti supply ti nasaw nga produkto iti merkado publiko ti syudad. Ti kanginaan nga presyo ti lasuna nga na-monitor ti Tirad Pas News, ket 120 pesos per kilo. Daytoy ket idi kang itingitan ti holiday season. No pay kasta inot daytoy nga bimaba, iti 100 pesos per kilo. Sinaruno ti 80 pesos per kilo, ken bimabapay iti 70 pesos per kilo aging gana ti 60 pesos per kilo. Manamnama nga kabayatan nga mas asideg ti summer season ket umadadupay ti supply ti lasuna iti Candon City Farmers Market ken bumababapay ti presyo na kas may basarmet laeng iti law of supply and demand. May palagip nga ti lasuna ket may nga produkto nga napateg-unay nga rekado nga maususan kadagiti nagduduma nga klase ti luto wenno putahe ti pagtaengan. Restaurant, eatery, kinda dumapay. Malaksid ti dayta, may sana ito'y nga game changer wenno neutralizer iti panawen nga nangila unay iti presyo ti sibuyas nga may laklako ken magatang iti merkado. Jerry Gabaon, Tirad Pas News. Padaanan ti panagsubli ti Tirad Pas News. Gagem ti probinsya ti Ilocos Sur nga mga ipasdek ti indigenous people wenno IP Museum ti agdama addan ti nasong ordinansa ti sangwanan ti panlalawigan babaen ti panangilungalong ni Bokal Sanidad. Daytoy ken dumapay nga damag ti panagsubli ti Tirad Pas News. Itituloy dagiti damag gagem ti probinsya ti Ilocos Sur nga may pasdek ti Indigenous People Museum wenno IP Museum iti agdama addan ti nasaw nga ordinansa iti sanggunyang panlalawigan babaen ti panangilungalong ni Bokal Sanidad. Daytoy tintay amuan ti report ni Ronald Ayonon. May isang ordinansa ti insaang ni Sangguniang Panlalawigan Member Attorney Pablito Sanidad Jr. sadyay Sangguniang na Panlalawigan na apanggep iti panakay pasdek ti IP Museum dito Ilocos Sur. Gagem iti ordinansa ket tapno addanto pakay kabilan dagiti kadaanan aramid dagiti IPs. Idiun unana karaman dagiti naduma-duma at tradisyon babaen ti slide shows iti uneg ti building. Kinuna ni Sanidad ang naibasan iti gakat ti umuna agundaway ini naglabas a regular session ti Sangguniang Panlalawigan ket addan dagiti may session kat a committee hearing inaig daytoy. Tagluan ay dito yung nga araramidin to yung ordinansa ta no malagip yung kat tinumontibiyang kat may samot nga IP nga at ni mother ko kat is from Cervantes, Ilocos Sur and Mountain Province. Iso nga napatag para kanyami nga IP nga damat iti
maaramid, may buangay nga may sa nga IP Ilocosur IP Museum. Nya dito yung IP Museum tayo kat isuti mabalin nga ipakita tayo digiti napipintas nga IP culture ti Ilocosur, and at the same time ma-preserbar ti culture and traditions ti IP ti Ilocosur kanguran digiti upland municipalities and communities ta syempre kat ada digitoy digiti badbado nga ususaran iti IPs tayo digiti musical instruments digiti uray digiti nonyaman ti madum mga ususaran da tapno may tandudo itayo detoy kultura iti IP ti Ilocosur. Awan pa laeng iti masno palugar pa kay patakderen ti IP Museum building ngem adan iti panaginteres pa kay ramanan ti ili akit-kitaen ket iti lidlidan narbakan wenno iti tagudin ti asideg ti welcome arc iti Ilocosur. As of the moment, of course amom ket narigat agbiro ti funding, but eventually gamin of course ket ideally adan to ti may sanga structure para may sanga building to showcase detoy IP Museum tayo, but in the meantime we are looking for other options. Maybe in the meantime we can showcase it in the city of Vigan, no, dato ti mabakantian nga area iti provincial capital or any assets of the provincial government ket mabalin tayo nga usaran. In the meantime, tapno adda dito yung IP Museum tayo, we can attract tourists and at the same time preserve the culture of the IPs. But there have also been the mga municipalities that have also shown their interest na wherein lugar daket mabalin tayo nga ipatakder detoy IP Museum tayo no in the near future. So the municipality of Liglida through Mayor Sherwin Tomas has already expressed their interest. As a matter of fact, even the municipality of Narvacan has also expressed their interest. Of course, we are also looking at other strategic locations like in Tagudin, Sidagdajay Arco nga welcome to Ilocosur Art tayo. So dito ikat awan pa imat iti permanente nga lugar na, but in the meantime we are also seeking the help of the IP communities tapno amo tayo no anya ti may karga ejay Ilocosur IP Museum eventually nya no marugyan tayo tapno no kasta damat ti may pakita tayo ng showcase ta itandudo tayo ng ti kultura iti IP. Kampante ti opisyal nga anamungan to dagiti kadwana wano kakadwana ti Junta Provincial dahito agakat gaputawan met iti ng kontra ti umunapan na kaibasa na iti naglabas sa regular session ken patyen na adakkel to daytoy apakay promotan iti pakasaritaan ti IP ken iti turismo ditoy Ilocosur. Ronald Daokoy ayonon, Tirad Pas News. Dagitoy tinakabuklan ti damag ti Tirad Pas News itinagan ti sibupukal nga puwersa ti Tirad Pas Network siak ni Jerry Gabaon agyaman akunay.